Öksürük aslında vücudun bir savunma mekanizması. Gerçekten normal bir refleks. İyi ki öksürüyoruz diyebiliriz. Çünkü öksürük iyi ki var. Öksürük var ki solunum yollarından akciğere inen zararlı maddeler, partiküller, istenmeyen virüsler ve istenmeyen maddeleri öksürükle dışarı atabiliyoruz. Öksürük refleksi olmayan insandan korkun. Eğer öksürmüyorsa bir kişi, birçok kas hastasında olduğu gibi içeri girecek her tür yabancı madde size bir enfeksiyon, akciğer sönmesi, akciğerin iflasıyla geri dönebilir. Öksürük aslında normal bir refleks. Bütün amacı da solunum yollarına ulaşan yabancı herhangi bir şeyi dışarı atmak. Şimdi kış ayındayız. Yağmurlu, soğuk hava. Birçok hastamız, içeri giren hastaların %90'ı öksürüyorum diye geliyor. Çok sık rastlanan bir şikayet. Özellikle de soğuk havalara bağlı. Basit bir üst solunum yolu enfeksiyonuna bağlı da öksürebilir kişi. Tüberküloz, verem hastalığına bağlı da öksürebilir. Şöyle diyelim, tıpta şunu kullanıyoruz biz göğüsçüler. 8 haftayı geçen öksürükler önemli öksürükler. 8 haftayı yani 2 haftayı geçen, 2 ayı geçen zamandır öksürüyorsa kişi bu kronik öksürük kapsamına giriyor ya da inatçı öksürük kapsamına giriyor. inatçı. Eğer inatçı öksürük varsa çok daha önemli hastalıklar düşünüyoruz ve uzun bir araştırma protokolüne giriyoruz sebebini bulana dek. 8 hafta ve 8 haftadan uzun süren inatçı öksürüklerde tabii ki bir göğüs hastalıkları uzmanına başvurup sebebinin öğrenilmesi çok önemli olacaktır. Çocuklarda şimdi yine malum önümüz kış. En sık rastlanan neden bronşitler, sinüzitler, üst solunum yolu enfeksiyonları. Bunlar zaten 8 haftadan kısa süren öksürükler yapacaktır ve hekime başvurduğunuzda sebebi bulunup tedavi edilir. Ama bir çocuktaki inatçı öksürük tek başına yabancı cisim aspirasyonuna bağlı olmuş olabilir ve çok daha ölümcül tablolara yol açmadan yakalanması gerekir. Erişkinde 8 haftayı geçen öksürüğün aslında en sık 3 sebebi var. %95 sebebi astım, sinüzit ve gastroözofagüel reflü. Evet. Onun dışında 8 haftayı geçen öksürüklerde mutlaka bir göğüs hastalıkları uzmanına başvurulmalı. Çünkü bu inatçı öksürük akciğer kanseri veya akciğer tüberkülozunun tek belirtisi oluyor olabilir. Lütfen inatçı öksürükte bir göğüs uzmanına başvuralım diyoruz. Tüberküloz, kanser gibi yakalayıp tedavi etmemiz gereken bir hastalık olabileceği için. Öksürükle gelen ilk hastada aslında sorduğumuz 2 şey var. Sigara içiyor musun? Tek başına sigara öksürük yapabilen bir madde. Hiçbir hastalığa yol açmadan tek öksürükle de gelebilir. İkincisi de tansiyon ilacı kullanıyor musun? Bir takım tansiyon ilaçları %33 gibi 10 hastadan 3'ünde yüksek derecede öksürüğe sebep oluyor. O tansiyon ilaçlarını kullanıyorsa siz o ilacı sorgulayıp ondan dolayı olduğunu bulup onu keserseniz hastayı yine memnuniyetle sona kavuşturmuş oluyorsunuz. Onun o inatçı öksürüğünden kurtarmış oluyorsunuz. Öksürük deyip geçmemek lazım. Altta yatan birçok önemli sebebi olabilir. Farklı sistemleri ilgilendiren sebepler olabilir ve %100 tedavi edilebilecek bir sebebi olabilir. Onun için bir yere kadar teşhis konulamıyorsa, 8 haftayı geçen inatçı öksürük ise mümkünse göğüs hastalıkları uzmanına yönlendirmek lazım hastayı. Ayrıca hayat kalitesini çok bozan bir semptomdur. Kişi uyuyamaz. Uykusu bölünür, uyku kalitesi bozulur. Beraberinde uyuyan ev halkının mutluluğu bozulur. Kişi tiyatroya, sinemaya gibi sessiz olması gereken bir ortama giremez. Mutsuz Sosyal olur. hayatı çok etkiliyor. Evet, mutlaka. sosyal hayat etkilenir, yaşam kalitesi etkilenir. Öksürüğünü kalabalık ortamlarda baskılamaya başlar utandığı için, bulaşıcı bir şey sanılmasından korktuğu için. Öksürüğünü baskılarsa içeride daha çok sekresyon kalacağı için bu sefer daha kötü akciğer absesi gibi daha kötü komplikasyonla gelebilir. Bronşektaziyle gelebilir. Doğru. Onun için hem sosyal açıdan hem tıbbi açıdan çok önemli bir semptomdur öksürük. Nasıl anlıyoruz hocam? Hasta olup olmadan ciğerlerinin kötü olduğunu. Narında akciğer sertleşmesini gösteren interstisyal bulguları var. Bu ürünü tek geçirmek mümkün olmaz. Keza burada da öyle. Yani pek halk dilinde ne söyleyeyim bilemedim ama bu tabii çok ağır bir hastalık. Şey yapmadık hocam, ben hiç sigaraya alet vermedik. Aslında o da güncel bir konu. Hani sigara